moni kwina kulikonse komwe mwachera kanema wa Mzati mu programu inaso ya Zaumoyo, programu yomwe timakhala kukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhuza umoyo wathu, kukamba nkhani za matenda osiyanasiyana amene amatigwira ife anthu, mwina nagwira abale athu, komanso timakhala kudziwa kuti kodi boma likuchitapo chani ngakhale mabungwe osiyanasiyana pa nkhani za moyo mdziko muno. Inetu dzina langa ndi Rachel Joshua amene ndili mulutsi wa programu imeneyi. Bwanji tikhale limodzi pamenenso lero tabwera ndi nkhani ina yomwe tikhale kukambira programu ya lero ya Zaumoyo. Ndiyetu mwa nthawi zonse programu imeneyi sindikhala ndekha iyayi, timakhala nawo ndithu dokotala amene amakhala kutifotokozera kwambiri nkhani yomwe tikukambirana ngati pa tsiku. Lero tialandiretu adokotala amenewa mu programu ya lero ya Zaumoyo. Ndathokoza kwambiri Rachel. Akumbuseni amene akutionera dzina lija komanso kumene mwachokera. Okay, dzina langa ndi Majorobela Ramarikhoane. Ndikuchokera ku chipatala cha Mulanje Mission. Pamenepo ndimagwira ngati mmodzi wa madotolo a chipatala cha Mulanje Mission. Makamaka ndili pa gawo kwambiri lokhuzana ndi umoyo wa mzimayi. Zikomo kwambiri. Takulandirani kwambiri ndi manja awiri. Lero nkhani yomwe tikhale kukambirana ndiyokhuza ndithu apa Chingerezi tikuti fertility, kubereka. Yande amene mukuonera pamenepo nkhani yomwe tikukamba programu ya Zaumoyo ya lero ndi nkhani ya kubereka. Kodi tikamati fertility ndatchula ngati mu chizungu. Mu chishewa tinganene kuti ndi chani? Komanso kutchulako komanso mutanthauzira kuti kamati munthu uyu kubereka tutanthauza chani? Chabwino, fertility titakunena kuti ndi kuthekera kwa mzimayi kutenga mimba, kapena kuthekera kwa mzibambo kupereka mimba. Ndi fertility imeneyo. Ndi fertility iyi imatengera anthu awiri. Imatengera mzimayi paokha kuti paokha mzimayi uyu mmene alili atha kutenga mimba, kapena abambo awawa mmene alili mmene Mulungu anamulengeramo atha kupereka mimba. Ndengati ameneyo ali ndi kuthekera kwakuti atha kutenga mimba, titakunena kuti she is fertile. Chizungu chake she is fertile. Atha kutenga mimba. Abambo awawanso ngati wonso ali ndi nthaka yabwino kapena chonde yabwino yakuti atha kupereka mimba, amene yonso timatha kunena kuti ali fertile. Ndithu akuti kubereka ndiye kuti kutanthauza kuti ngati mayi ali ndi kuthekera kuti akhoza kutenga mimba ndi kubadwitsa mwana. Chimodzimodzinso kumbali ya bambo ndi kuti bambo ameneyo ali ndi kuthekera kopereka mimba ndithu kubadwitsanso mwana ndiye kubereka. Koma taonapotu anthu ena timamva kuti yayi awo khangati zimavuta alibe mwana chifukwa chani anthu ena samabereka. Well, nkhani ya kubereka kapena kusabereka imatenga zinthu zingapo. Ndifotokoze kaye pang'ono kuti munthu atenge mimba zimakhala bwanji. Ndimanena kuti kwa mzimayi kumafunika zinthu zingapo zimene zimathandizira kuti mzimayi uyu atenge mimba. 1, njira ya abambo ikhale kuti ikugwira ntchito bwinobwino. Chizungu chake it's functioning well. Pale anthu ena kuti njira ya abambo yawo sikugwira ntchito, sili bwinobwino pakuti itakugwira ntchito bwinobwino. Mwachitsanzo mmene anabadwira itakhala kuti yatsekeka, ndiye kuti mbambo sakalowe mu nyumba mwawo bwinobwino. Ndiye ngati zili choncho munthu otero sakatenge mimba chifukwa cha vuto la njira ya abambo. Kuti ndiyotsekeka. Yoko ndiyotsekeka kapena pale vuto lina lake limene likhuzana ndi njira ya abambo yakuti abambo sakathe kulowa nyumbamo. Ndiye amene watha kukhala ndi mavuto otenga mimba chifukwa cha njira ya abambo. Chabwino. Kuchoka pamene ponso tikuyenera tidziwe kuti khomo la chiberekero lili bwinobwino, chifukwa tikufunika khomo la chiberekero lokuti mphamvu ya abambo ija ikalowe ngati machiberekero through khomo la chiberekerolo. Ndiye ngati khomo la chiberekero chifukwa cha mavuto ena kapena chifukwa cha zinthu zina latsekeka, ndiye kuti amayi atha kukhala ovutika kutenga mimba chifukwa mphamvu ya abambo sitani silowa ngati muja. Chiberekero pachokhanso chikuyenera kuti chikhale bwino ndipo chigwire ntchito yake bwinobwino, chifukwa tikufuna chiberekerocho pa zinthu ziwiri: mbewu ya abambo ilowe ngati mo
kina konso fertilization ikachitika zira lija lilowe ngati mwa chiberekero limire kumeneko then mwana ayambe kupangira formation ya mwana ayambe kuchitika ngati mucha ndi chiberekero cho chikuenda kuti chikhala kuti chigwira ntchito bwinobwino kuti mzimayi wewe atenge mimba kuchoka pamenepo tikufuna kuti machubu amzimayi aja agwire ntchito bwinobwino machubu aja ndi pamene fertilization imachitika fertilization ndi pamene zira la amayi ndi mbewu ya bambo zimakumana zikakumana zimapanga fertilization de mwana uja formation yake imayambira kuti kumene kucha then kachitika pamene pacha ndi pamene mabwerera kudzabwera ngati machiberekero then imayamba kumira kumene kucha then mwana amayamba kukula ngati makhomo la chiberekero ndiye ngati machubu pale vuto lina lonse katsekeka kasagwira ntchito bwinobwino then mzimayi amene atha kuvutika kutenga mimba kuchoka pamenepo tikufuna ma ovaries pamene pamatuluka mazira mzimayi pacha kuti pamene ponso pakhala kuti pali bwinobwino chifukwa chani chifukwa chakuti zira palokha limachokera pati pamene pacha then pamene pachanso pamatuluka michele yofunikira kwambiri pa nthawi ya kuti mzimayi asambe kapena nthawi imene akuyembekezera kusamba ndikuti asambe pamafunika kuti patuluke michele ina yake yofunikira kwambiri ndiye ngati ma ovary paokha sakugwira ntchito bwinobwino ndikovuta kuti mzimayiwo atenge mimba komabe kuti ma ovary agwire ntchito bwinobwino pamafunika ubongo utuluse michele yofunikiranso kuti ifike pa ma ovary pacha kuti ma ovary ambe kugwira ntchito bwinobwino ubongo wa mutu ndi umene umatulusa michele yofunikira kwambiri then michele imeneja ikachoka pamene pacha makafika pa ma ovary then ma ovary amagwira ntchito ndiye ukhoza kupeza kuti njira ya bambo ndi yabwinobwino khomo la chiberekero lili bwinobwino chiberekero chili bwinobwino ma ovary ali bwinobwino machubu ali bwinobwino koma ubongo sukutulusa michele imene imanera kuchulusa then mzimayi amenewo avutikanso kutani kutenga mimba chabwino ndi imene tayambira programu yathu ya Zaumoyo lero pamene tikumva zambiri zokhuza kubereka ndiye apa dokotala atifotokozera kuti kodi tikamati uyu ndi obereka timakhala kutanthauza chani komanso chimene chikumpangisa mzimayi kuti akhale obereka ndi chani apangotsiriza kumene kutifotokozera nde koma munthu wina aliyense amene mayi anabadwa kuti ndiobereka kapena mwina kusintha kumabwera mu stage yake mmoyo pamene munthu kukula tili ndi mavuto awiri kuti ndiyambire kunena kuti mmene mulungu anatilengera wina aliyense ali ndi kuthekera kubereka wina aliyense ali ndi kuthekera kubereka koma pa mavuto ena mwina achibadwe anthu ena mabadwa nawo mavuto ameneyo amene amapangisa kuti uyuyu alephere kubereka nditenge chizanso kwa mzibambo mzibambo akuyenera kuti akhala ndi mabatiriyo akuyenera kuti atuluse mbewu then kumapezeka zibambo ena chifukwa cha mavuto ena pobadwa pacha amakhala kuti alibe mabatiri ena amakhala kuti mabatiriwo akanika kuti akafike pamene amakhala pacha amakukakamira ngati mamimba samatsika kufika mpaka na pamene afika pacha ngati chilema ndithu kupeza kuti kachikwama kacha kalipo koma ngati mu mabatiri palibe ndiye amakhala kuti amene sangabereke chifukwa cha vuto ngati limene ndilakuti ndi lachibadwe ndiye zimenezo zimapangisa kuti asabereke komano pamakhalanso mavuto ena amene amabwera munthu atakulakula kale mwachisanzo akadwala mavuto ena ake ndatenga chisanzo cha mzibambo akadwala matenda ena ake amatimanena kuti varicocele ndi matenda okhuzana ndi njira ya mbewu kuchokera pa mabatiri pacha kuti ikatuluke ndiye mapezeka kuti pena pake panatupa mpaka na panatsekeka then amene amakhala kuti mbewu ali nayo koma sikaduse mpaka na kukatuluka chifukwa cha mavuto amene ali nawo ndi amene amakhala kuti vuto limenelo labwera atakulakula kale chimodzimodzi ndi azimayi ena mabadwa opanda chiberekero ali mzimayi bwinobwino kupeza kuti alibe chiberekero ndi vuto la chibadwe limenelo ena kupeza kuti njira ya bambo imene ndafotokozera muja yatsekeka from chibadwe pamene anabadwa inali yotsekeka mpaka na kukula kufika pokwatiwa ili yotani yotsekekanso itakutsekeka kunja kunoko itakutsekeka pakatikati itakutsekeka pafupi kwambiri ndi khomo la chiberekero kuja konseko kuti akutani kutsekeka nthawi zina mokamaka amene ndanena kuti wakwatiwa atakukwatiwa yeti yatsekeka nkati koma sakudziwa kuti njira ya bambo yatani yatsekeka nthawi zina atakutsekeka completely kuti sakupanga period nthawi zina atakupanga period chifukwa chakuti yatsekuka pang'ono komano sakudziwa kuti yatani yatsekeka
chifukwa chakuti akuona kuti akupanga period akuona ngati zinthu zili bwinobwino sadziwa kuti njira abambo yatani yatsekeka. Chimodzimodzi pali azimayi ena kuti koma la chiberekero linatsekeka ndithu atakulakula kale chifukwa cha mavuto ena pobereka anali bwinobwino anatenga mimba yanso yamba kenako kusabereka kenako pobereka pacha watamakazi kwambiri chifukwa chakuti mwina koma la chiberekero linang'ambika. Polisoka pacha walitseka kwambiri atotoloka pena nesi mpaka nakuweza kuti mzimayi utasakutani sakusambanso. Nde mavuto ena atakukhala achibadwi kenakonso mavuto ena atakukhala kuti munthu akukhala nawo pamene akutani akukula. Ndithu tiyamike kwambiri chifukwa chakufotokoza kumveka bwino motero. Ndiye popitirira ndi program yathu kumafunanso kudziwa kuti pamakhala anthu ena moyo wawo omupanga plani ndithu moyenerera amene mumakonda kunenera kuti chilichonse chimafunika plani makankhani za uberekezi. For example, zimayi ali kusukulu ka university ndithu akuchalira kuti asakasha maono ndithu kwatiwe koma ndiudziwe capability yanga kuti banja ndipita ndikakwanitsa kubereka. Ndizotenga kuti munthu udziwe ngati ulobereka kapena ayi. Well, zofunikira kwambiri ndi zimene ndimanena zija zakuti munthu akakhala ndi plani payekha then it's good kuti abwere kuchipatala azatifotokozere kuti okay ineyo mmene zinthu zilila papa ndili ndi plani yakuti ndibereke. Atakubwera payekha aliyekha then atakubwera ndi spouse wawo kandi zibambo abwera ndi amayi kapena amayi abwera ndi abambo it's okay. Ndizofunikira kwambiri kuti abwere atakhala pa chibwenzi pacha asanakwatirane nkomwe. Chifukwa ndinanenanso kunena kuti pale zinthu zina zakuti tikwena tizidziwe munthu yuyu anthu awo asanakwatirane. Mwachisanzo pale anthu imene akudwala matenda ena ndingotenga chisanzo sickle cell anemia. Pale anthu amene amadwala matenda otchedwa sickle cell anemia amenewo amenera kuti asanakwatirane ndi spouse yawo adziwane kuti awawa alibe matenda awawa. Chifukwa chakuti ndikunena kuti ngati amayi awawa akudwala matenda awawa abambo ali ndi matenda amenewo ana awo atakubadwa ovutika kwambiri adzakhala ndi matenda amenewo ndipo adzakhala ana ovutika kwambiri. Zimayi uyuyu chimodzimodzi atakhala kuti payekha ali ndi mavuto ena amene akatenga mimba imene idzasokoneza moyo wawo mpaka nakuwapha kumene. So it's good kuti abwere tidzaone zimenezo timanena kuti ndi preconception care. Now pa issue iyi yakuti afuna titadziwa kuti ine ndifuna titadziwa kuti ndinobereka kapena ayi abwere tidzaone zinthu zimene ndafotokoza zija kunena kuti njira abambo ili bwanji koma la chiberekero chanchani zonsezo tione kuti zili bwinobwino pamene tikakhale ndika idea kakuti munthu uyu atakubereka kapena ayi. Koma the best test for fertility is sex. Zanena chizungu. Kuti njira yokhayo yodziwira ngati munthu uli wobereka kapena ayi ndekuti mugonane basi tu ndokondedwa anu amodzi okhawo. Ndiye ngati mukugonana pafupi ndi njira yabwino. Ndiye mukagonana bwinobwino mwina zaka ziwiri kupeza kuti sizikutheka then pamene mukwena kubweranso kachikena kuti tidzafufuse kuti vuto lili pati ndichani. Ndithudi chabwino mwina ngati kuchipatala mwamona munthu kuti iyayi khangati ma chances ndoperewera pang'ono kulipo kuthekera munthu kokweza ndithu chonde chako nthupi kuti ukhale obereka ndithu bwinobwino. Ndisanayankhe funso limenelo tipite kaye pa ma risk factors amene akapange affect fertility ya munthu then tidzabwere pa funso lanulo. Chabwino pale zinthu zingapo zimene zikachite affect fertility ya munthu. Makati yambe ndi mzimayi age kwambiri machita affect kapena zaka za mzimayi zimachita affect katengedwe kake kapena kuthekera kwawo kwakuti atakutenga mimba. Mzimayi amayenera atatenga mimba ali zaka chama 20s apapa 21 22 mpaka 29 chapa menepo akwana kuti abereke nthawi imeneyo. Akafika pa zaka 35 kuchoka pa 35 kupita kusokolo amene amakhala kuti pazakhala kuvuta kwambiri kutenga mimba. Inde atakutenga mimba komano kutenga mimba kwawo kumazakhala kuvuta. Chifukwa chani? Mulungu anakulengani inu azimayi ndi mazila omwe. Pamene munachoka ku chiberekero cha mayi anu Mulungu anakupasani mazila anu onse.
unlike ife azibambo chifukwa ife mbewu yathu timapanga daily. Okay. Inuyo pamene mwanachoka pa chibereko cha mayi anu mazira onse Mulungu anakupasani kuti ndi awo. The more mukusamba the more mukuchepesa mazira anu acha. Ndipo kazafika zaka 35 musanabereke ndiye kuti mazira anu onse amene asala ndi ochepa kwambiri. Ndipo cha chimenecho machances akuti mutenge mimba makhala chani ochepa. Koma ife pa zaka 35 titakupereka pe mimba chifukwa mbewu timakhala kuti kutani tukupanga. One, age ndi imene mapanga affect katengedwe ka mimba. Two, ngati mzimayi anaberekapo amakhala ndi machances ambiri akuti atakutenganso mimba. Ngati anatengapo mimba amakhala ndi machances akuti atakutenga mimba. Ngati sanatengepo mimba wafika mpaka na zaka 30 sanatenge mimba nde ndikuvutanso kutani kutenga mimba. Ndiye kuti risk factor yachiwiri ndi akuti ngati iwo anatengapo chani anatengapo mimba. Enanso ma risk factor enanso ndi ma habitual factor athu kuti munthu amakonda kupanga zotani. Kumamo wakusuta fodya zinthu ngati zimene zonso zimachepesa ma chances anzimayi akuti kutani kutenganso mimba. Kunene panso azimayi onene pa kwambiri kapena ondanso kwambiri amakhalanso ndi mavuto akuti atha kuvutika kutenga mimba chifukwa cha mmene alili. Ndenso chinanso chimene chimapangisa kwambiri chepangisa kuti mzimayi avutike kutenga mimba kapena chipanga fertility ya munthu ndi frequency ya kugonana. Anthu amagonana kangati. Ndimauza anthu ena kunena kuti anthu ena amakhala ndi mwayi kungogwiridwa kamodzi watenga mimba. Ena ndithu kukhala mbanja zaka mpaka na zaka 8 9 10 11 12 13 akugonana koma osatenga mimba. So nthawi zina makhala kuti frequency ya kugona nayo yero kumatha kupeza kuti mzibambo ali kuilongo amayi ali kunoko kumulanje amagumana kamodzi pa mwezi. Nde ma chances anthu ngati amene kuti atenge mimba makhala kale otani ovuta chifukwa chakuti ka frequency kakuti azikhuzana kumachepa. Ndipo ndifotokoza kunena kuti pa mwezi mzimayi ali ndi only 36 hours chance yakuti atakutenga mimba. 36 hours yoka. 36 hours imene ikangodutsa ndiye kuti mwezi wonse waonongeka. Satenganso mimba ndiye kuti tizayeseranso mwezi wa mawa. So ngati zikuvutika pakwenera kuti tidziwe kuti nthawi imene ali fertile kwambiri pa mwezi wonse watunthu ndi nthawi yake iti, then tipange targeted sex kuti akakhuzane pa nthawi imene tikuyandikira kuti mwina ali very fertile pa nthawi imeneyo. Ndi zimenezo zimene zimapangisa kuti mzimayi atani akhale ndi malo chances akuti atenga mimba. Nawo kubwera pa funso lanu lonena kuti ndi chifukwa chani munthu akatani kuti aonjezere mphamvu yakuti atakutani kubereka. Now ndi opposite ya zinthu zimene tatani ndafotokoza. One, yesesana kutenga mimba munthu akala chichepere. Koma achichepere yake osati ma 19 ma teens kunoko iyayi. Ma 20s apapa mukangofika pa 20s apapa yesesana kwambiri kutenga mimba nthawi imeneyo. Ndipo onesana ngati mamamo akapena masuta fodya zinthu ngati zimenezo zichepeseni chifukwa chakuti zimapanga affect katengedwe kanu ka mimba. Kupatula chimene chonso ngati mwina mumakonda zinthu ngati coffee nso anthu ena research ambiri kuonetsa kuti coffee mapanganso affect fertility ya munthu. Ngati mumakonda zinthu ngati zimene zokana ndi coffee kwambiri chepesani ndithu pa nthawi imene mukutani mukuyeseza kuti mutenge mimba kapena mupereke mimba. Ngati muli onene pa kwambiri kapena onda kwambiri onesesana kuti body weight yanu ili pa recommended BMI body mass index. Mukafika pamene ponso ma chances anu akuti mutenge mimba makhala kuti ndi ambiri. Koma kwa amene mwina anapita ku chipatala tapeza kuti vuto ndi chakuti then timafotokoza pamene poku machisanzo ngati mbewu ya abambo ndiyotsika then timatha kufotokoza kuti papa ngati vuto ndi lili tikuthandizani motero. Zikomo kwambiri. Tithokoze kwambiri chifukwa chofotokoza pamenepo. Mwakambapo zinthu zimene zimakhuza ubereki wa azimayi kuti mwina akakhala ochepa thupi kwambiri kubereka kumakhala kovutirapo. Ena ndonene kwambiri kubereka kukhoza kukhala kovutirapo. Enanso mwina kugona nako nkochepa kwambiri ndiyo ma chances zisobereka ndochepa. Mwina machitidwe ena ngati omwamowa kapena kusuta fodya mowirikiza zikhozanso kumpangisa mayi kumalephera kuti abereke. Munakambanso kuti wamene mwina angafune kudziwisisa bwinobwino ali nkuthekera kuti abwere ku chipatala ndipo kuwaunika mwina zinthu munakamba zija mumatha kupasa chithunzithunzi ngati ali ndi mwayi obereka. Tsono munakambanso adokotera nkhani ya
michere imene kuchoka mu ubongo. Is that measurable? How do you know kuti michere mumu ikathandizira ubereki process? Okay. Kuti nzima ya sambe tiyambire pamenepo. Kuti nzima ya sambe pamafunika michere imene mayenda mthupi mwa nzimayi ikhale kuti kuyenda mamlengo wake. Then kakhala kuti kuyenda pa mlengo wake amatha kusamba masiku oyenera kutulukanso masiku ache pamene amayenera kutuluka. Akamasambanso amakhala kuti dzira lakhwima bwinobwino lakwera ngati mwa fallopian tube kapena machubu mene ndafotokozera mucha. Then ngati nikafike ngati ma uterus mucha lesana apange fertilization isanachitike ndiye kuti amba kusamba. Zonsezo zikufunika kuti michere ya mthupi mwa mzimayi iziyenda bwinobwino. Koma zonsezo kuti zitheke ndiza kuti ubongo wa mzimayi uja ukugwira ntchito bwinobwino ukutulutsa michere yokwanira bwinobwino yofunikira. Tikumbukira kuti mzimayi agwiritse ntchito njira izizi zakulera izizi target yathu imakhala yakuti tikasokoneze michere ya bwinobwino ija imene kuyenda mthupi mwa mzimayi muja. Then ngati tikayisokoneze then mzimayi uyu satenga mimba. So ubongo tili ndi what we call hypothalamus ngati mwa ubongo muja. Then pale pituitary gland ngati mwa ubongo muja. Zonsezo zofunikira kwambiri pa uchembere kapena kutenga mimba kwa mzimayi. Then kumatulusa michere yofunikira kumeneko. Michere imene ikatuluka then maza thandizira ma ovaries kuti ma ovaries ambe kugwira ntchito bwinobwino. Now pale azimayi yena amene ali ndi vuto ngati vuto ilili. Mzimayi akaona kuti akakhala sakuyamwitsa komano mabere awo akumangotulusa mkaka pawo mpaka na mwina braicha kumanyowa kapena kafinya kumatuluka mkaka kapena madzi. Then mzimayi ngati amene usaka akhala kukhala uvutika kutenga mimba chifukwa thupi lawo likuona ngati akuyamwitsa ngakhale kuti sakuyamwitsa. Umakhala kuti kwambiri ndi vuto lokhuzana ndi ubongo. Pali chotupa pena pake pa ubongo pachacha gunda pituitary imene ndayinena ija. Then pituitary yasokonekera ikutulutsa michere imene sikuyenera kutulutsa. Ndiye iyeyo thupi lawo limaona ngati akutani akusamba ngakhale kuti sakusamba ndiye sakatenge mimba. So ubongo ndofunikira kwambiri pa nkhani imeneyo kenako ma ovary kenako machubu kenako ndi zina zotero. Ndithudi iyayo mongodusirako pang'ono chimachitika nchani kuti chipata mvapo anthu ena kumamva zizindikiro zonse kuti ali ndi mimba koma kuti chipatala kuti iyayi mulibe mimba ine ndine mimba ndikumasanza ndasiyaso kusamba kawaya komweko kapena kamutuku kamene kamapangisa zimene sorry pali njira ziwiri. One atakhala kuti michere imeneyo sikuyenda bwinobwino then atakuona ngati ali mimba chifukwa chakuti sakusamba kusasamba kuja kule primary amenorrhea and secondary amenorrhea. Atakhala kuti sakusamba ndi chifukwa chakuti sanasambe mwina miyezi 3 kapena 4 atakuganiza kuti ali mimba yeti ndi issue yakuti mwina ali ndi secondary amenorrhea of which pali zinthu zambiri zimene zikapangisa kuti asasambe choncho. Now pali azimayi yena amene amamva ngati ali ndi mimba yet alibe mimba. Machisanzo azimayi amene ali pa udindo njira iyi yakuti akusakasaka mwana koma sakumpeza amaza dwala matenda ena ake ndimanena kuti ndi phantom pregnancy. Amaza dwala ngati amazamva kumva zizindikiro zenizeni zakuti ali mimba kufufuma zikusanza kucha china chilichonse chimene amamva mpaka na kufika pa level akuti kumva kuti labor yayamba. Kupita kuchipatala ife kumeza kumukira kupeza kuti palibe mimba koma iwowo kumva kuti ndithu ndi mimba. Ndibachula kuti ndi phantom pregnancy. Ndiye anthu ngati amenewo atakumva zizindikiro zonse ndithu mpaka na labor kuyamba kulira ndi matenda aja yeti alibe chani alibe mimba. Chabwino pamene tafika kumapetopeto kwa program yathu pamakhala khambaka mwazosiyanasiyana kumanena kuti mamuna uyu mwina sinayanjana naye magazi sindi mabereka ndasiyana naye ndakakwatana ndi uyu ndamba kubereka ati ena so iya amene ujanasiyana naye chisana tinasemphana chene nchiti. Okay tizakamba bwinobwino pa nkhani imene pamutu umene umachedwa infertility. Infertility ndi kusaberekako kwa mzimayi kapena mzibambo. Ndi tizakamba bwinobwino kuti ma issues amene amabwera amene amapangisa ma issues a infertility ndi ati. Koma kuyankha funso lanulo ndizotheka kupeza kuti pale anthu amene ali incompatible. Magazi awo samayenderana.
nditero komano si anthu onse ndi ochepetsetsa kwambiri amene amafika pa level akuti magazi awo samagwirizana ndi amayena kuti abwere kuchipatala tiyeze zonse zomwe ndikakwanise tipeze kuti zonse zili bwinobwino then pamene ndikakayikire kuti mwina awawa atakhala kuti they are incompatible amene wamapezeka kuti pawo khala limodzi samabereka mwana koma bamba akapita ukuku amabereka mwana amayi akapita ukuku kumabereka mwana koma pawiri wawawa sizimatheka koma sikawiri tanena kuti pamakhala zinthu zina zimene zimapangisa kuti azimayi asatenge mimba pamakhala zinthu zina zakuti mzilamu asapereke mimba zimenezo tizafotokoza pa program ina ya infertility kuti abambo awawo kuti asapereke mimba chimene chimachitika ndi chani amayi kuti asatenge mimba chimene chimachitika ndi chani ndithu paso ndiye pamsiziro pa program yathu tikalowa m'baibulo tamvapo azimayi angapo amachita kudya ngati maherbs ndikumbukira ngati sakulakwisa Rachel ndi mmodzi wa iwo amene koyamba akagwisa chimedi wake kuti aberekere ana kenako anazadya mankhwala otchedwa mandrax kuti abereke kunonso kwathu ngati kodi kumene kuja kunali kuti kumakhala anthu amene aja timaona ngati kumwamba koma amene aja kunali kodi ku booster fertility kapena zimakhala bwanji pali zakudya ndi zakumwa zimene zimakayikiridwa kuti mukamadya zimenezo mutakhala ngati mukuthandizira kupanga boost fertility yanu okay koma tisamale ndipo machita bwino ndiyangane pa camera ndipo tisamale azimayi chonde zinthu zokhuzana za chipatala tiyeni tisankhe tifunse anthu amene anaphunzira zinthu izi za chipatala chonde mupempha pala anthu amene amapanga business kunja kuno kudyera ndalama za azimayi munjira izizi zakuti akukuthandizani pa njira yakubereka chonde yokhayi yokhuzana ndi ubereki funsani kuchipatala chonde muthandizidwe bwinobwino chifukwa pali mabizinesi amene akuphuka bwino kunjako azimayi amene amadyera zinthu zakuti akakupasani izizi mwachitsanzo kulisutu kwathu anthu akumwa masamba agwava ati amathandiza kubereka gwava amene masamba agwava amene mukwata Malawi kuno kulisutu kuja kupanga ndalama kauche kapisi chonje ndi 50 rand kapisi chonje 50 rand masamba agwava mwene so tikamafufuza zinthu ngati zimene timaona kuti sizimathandiza komano ndi business kwa anthu ena kuti adye ndalama zanu munjira kuti akukuthandizani kuti mutakubereka chifukwa cha zinthu ngati zimenezo chonde ngati muli mafunso pitani kuchipatala mukafufuze kuchipatala muthandizidwa bwinobwino koma izizi za anthu akuti sanaphunzire za fertility sanaphunzire za kuti mwana amakhala bwanji then akubwera ndi zawo zakuti zikuthandizani akudyerani drama zikomo kwambiri ndithokozetu kwambiri adokotera kuti munabweranso takambirana nkhani imene yokhuza kubereka fertility ndiye mwachidule pang'ono 30 seconds mutsilizeni maotani azimayi ndi azibambo fertility issues ndi issue yayikulu ndi nkhani yayikulu tangoyamba apapa kuti tiyambe ndi fertility kuberekako then kutsogolo kuti bwera pa nkhani yakuti kusabereka tsopano ndi imene ili yowawa kwambiri imene mabanja ambiri atha imene azimayi ambiri tsogolo lawo linonongeka azibambo ambiri moyo yawo yaonongeka chifukwa cha issues to do with infertility nde chonde apapa tiyambire limodzi kuti tikapafika pa nkhani imeneyo ya infertility tizakhala kuti tili limodzi nde chonde mankhani izizi za infertility kapena fertility funsani kuchipatala chapafupi ndipo madokotala alipo kumeneko akuthandizani kuti tiyendere limodzi thokoze kwambiri iya tiyamikirenso amene mukuonera kanema wanzati pamenepo program imene imakamaka ya Zaumoyo mwanthawi zonsetu timakondwera inuyo mukapereka ndithu ndemanga zanu kapena mafunso mu program imeneyi kunambala yomwe ija yomwe imakhale kuoneka pansi pa kanema wanu program imeneyi amene aningotchulanso 0884 029 456 ndiye kuti sabata yamawa popanga program yathu tizakhaso tikuona mafunso komanso ndemanga zimene zija inetu dzina langa ndi Rachel Joshua amene ndi mulutsi wa program ineyi komanso lero kozi wa program ineyi ndi Martha Samuel tithokoze kwambiri tonanenso sabata yamawa pitizani kuonera ma program otsatira